yagare sugana likero ki yugo kamma yugo ngilanti likebe wutu yomal qiyama yagare kante le siga Allah jongaya ancha lumpe anchu mumpe ando Allah ni kenya ga bagandini yogo fetina tayi yogo ni kariye nyai yogo ni hinne nyai yogo ni yurumande nyai an kaga na fokita maga mungudo serebe andagi tampi domi ando serebe geri joppa dome maga kenya gonneya maga nguyale manjamba wuyale mabe andagi ke fina kan qobo andaga falle kantege falle andaga sarancetanu ndo sarambilisani nantandi isa refa be menjangu kunari anyandu geneba yugore anyakene he anyaken to nanken to ka maga dunge kenga Allah idan jamba idan nene andaga ken kamulli mbugo yagaren to ngandara to nanya ken jamba na kampo no kusire ngutu na yagaren tana utu nare andi simanda al janna de berire andi simanda al janna kitaire andi simanda la kitaire andi simanda la sowondi andi simanda la nyagalindi andalla jamba andi fare jamba ani yogun jamba andi yagalle magun jamba andi khawanchalle magun jamba andi yurumande nyama andi hinne nyama andi golubure de beri alla tinti jambante mula jambante toronal janna bada alla gano kisi wiyale jambenga alla gano kisi yagalle jambenga alla gano kisi kapalle jambenga alla gano kisi waxi jambenga alla gano kisi taxalle jambenga alla gano kisi golinyalle man jambenga alla gano kisi jambe mogo masu alla gano kisi sara jambenga alla gano kisi menjan jambenga alla gano kisi harre mun jambenga alla gano kisi jambe mogo masu ya khaira hafizan wa ya arhamar rahimin angana hinoi angano korosi ndancire tanga ndancire ori muslimelle menju koyanga oda su khalifa nga yugondo yagare gunnendo kani anangani korosi angani faiti korosi ndenyarenga angani kisi deberinda non deberinga angani kisi kortindano kortunga angano kisi goluburu nyangano ado yimeni no sugu goluburu nyangano goluburunga fera burkutano fera burkutienga hasiri ni ngasidagu jambanton jambe palakutie khetundane malindanga na besu kisei teyemburu deberindano bonondindano angana teyinundire mun kisiya wagi buru angana wagi nin kisiya tagalle mburu angana tagalle mun kisiya angano yemeni kisi oymeni toranga ya arhamar rahimina ya rahmanu dunya wa rahimahuma angana hinno anta khaliquna anyano tagata nanto magange ngalla falle anya nginjini koma kamma angano kisa angano tanga angano rotanga dem posire nogonga amin ya rabbi terinkandano onar kisa banenya na timmande Allah subhanahu wa ta'ala ta afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'u hasana tafsiru gumunti serebe ga golubure ndeberni golubure be anyana da ngako golu sire nyana kenga kamaduna alanti duba kanu konga shetane di yamba kani ay sumpu den kama andanga fosire nyani ay munafaka kon kama ay danga fosire nyani ay jambe kama ay danga fosire nyani ay khuyan den kama ay danga fosire nyani wande galen kefni may danga fosire nyani alhatimun naburu kinan kallano naburu passion gumun passioni sorondi passioni laga na yiga gunnen nogonga na passioni nyilla na passion gumun jamba ni passioni nyiga ni naburu nyiga ni kaiti ni nyilla soron kaiti ni muti nangage nationality ni gaga koni la hara dumbeni qiyama nya dumbeni kesu tele yaxe bogo Allah jonga kesu yaxe tele bogo Allah jonga sege den kota korosi den kota dumben pai wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu naq sere su garanti fe follo gante ngango lullo gante ngan qorenga anda na giri anda na sigi anganari gesu ndangi dambate nganango sikoro sindangi dambate anar sigalla jonga kada se fe feke bogu medai mena so karabane bane angeri kebe nya biten no angere ka siti nditi fulane na magatu Allah wutu andi fulane asita amma Allah siti de sere lanta Allah siti ni ndila kunchiti ande kay magantalle monya la kunchiti khalla dalla la kunchiti ni andi golinya le monya la kunchiti andi potoronya la kunchiti andi directeur nya la kunchiti andi naburi gumenya la kunchiti andi yakalle manya la kunchiti anda ya kunchiti khalla dalla siti ni ampagi sigalla jo gira ko dallaga Allah dallaga inna batsha rabbika la shadid
Allah rege en kore nyande abure nyande Allah anti bakalla ma Allah fare sallallahu alaihi wasallam atona du korosi ona du korosi kota be ya ko ga dondone kota be har mare me angolum bane an fosro nan illa man atalla bi qalbin salim sondon cire sondon labante anga khairi mulla sorondanga hasida gonti sondo men munafaqa gonti nemi ma gonti sumpukutente nima ajrul amilin kunchura lini yawmal qiyam ido khairi ngebe ido nema ngebe ido sawoya ngebe ido fofosu kama angano ko fi kenjamai angana hinnoyi angana ko fi suranonga oga qissa be nyana na timmandi kenni hinne nyai ado sahaba ni jiku suruge ni kebe deberni ido mena khanga hari dabani sahaba ni kiyenga dabani gacenta ngana Allahu akbar goli nyangana yugo nyinonga goli nyangana ke anyu goli nyana Sayyidina Usmani soro nyamaga Sayyidina Usmani gi kara adi te yugo to teke akhayantal le mongere khaye lemine ke abdun aswad gulamun aswad magamane ken sere binne nyala nyana bakay chopi kunja mandambo kembro kunya lini Madina Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talibi Sayyidina Ali khone Ja'far Tayyar alayhi wa Abdullah ibn Ja'far arabu ni tali ketini teyti fonnan cira kunyai angana nya fonnan cira ta Abdullah baka ibn Ja'far fonnan cira nyani sere karin te nyani Abdullah ibn Ja'far ci kota yugo bogi ga yile ne Madina no gonga i daga wore magambane yugo no ulati kamana fay ay gommono ten no gonga itemwe agana logoma be kutu yigande nga gana igana me logoma kutana ro wulle ngure iti keo anaidu yigandi agana logoma be uta logoma ke haqqe anti fungondi ni wulle nga anti wulle fungondi ndo ana me akutunu ana kini wulle nga hara logoma wulle logoma nge mitimana timani magandrawe ana fokuta ana rila qega na yiga wulle nga na duguta na kebra da me kutada ro wulle ngure ati keni kawafi ndugu nantintay atinto magambane ki magarona kama agi duguta yigenga ati ya gulam adi kunyi ati ra'aytu minka ajaban atindi kawafi waranga de magambane keti danga wa ma zalika ya sayyidi atin kama nyugo manni kenga atinda ngori angana logo mankuto angana laqenga anna logo makeme kuto anna kini wullenga ati kenya ninke Abdullah geli no kulate enterintanga mingari na lisigan kama manga dugu tana yigenti nantrindi dunani darsunya dunani kharange nya men kay fokita na ken nogonga ati ana astahi ana akula wa aynun tanzur ilayya la ilaha illallah mano yonkinda munu ku yonkiya mane soro ni kusoroya kusoro do kusamati manne ido samati fogebe de Allah kanne nyanci ku godo kusama atin kama nyugo atin yagunwa nsaka mona laya nga yigene ya khitana kimpai nna nyanga yigene ya khigo kimpai na taga cenginga Allah begeri ngor saka yigande ke ya khitana nimpai Allah tege fonyana atikenga cenya ninkia kenya ningana du yigande na wulle yigande la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah o kusage gidun jongini kanno gonga chonyo khanne na bogu onadi migeri mugulen kinanti chore migeri mugu nanti nyaka nyano maka migeri mugu nanti selinge nyano maka migorodo ti o ti nyanya ntongori ono butu khore nyiga buru ma to kala mele ka buru gumenga ngida buru utu baba to kala mele ka buru utu buru khobe ngangunwa baranga duna suna mugu nanti buru ngomaka Amerika khati juram bagandi ba idin ta ko bambale nyanka maka funde nyana no nyai ampagere khati ngobondi de maka ke sure de ke suga angere ke sutu ke su nyana baranga na kadun konje dorokina ni jarebi ni nyakandi
Allah fari sallallahu alaihi wasallam ati sere suga na yigande soro anta galle manan duro to maka foji kan na gobondi anna foki nan ta galle mangana yiga o ku sage me jare biniti kenye nyagandi nde kunku bagande duro kinande ankina ma yugo be gram masara andi kenyi me nyagandi ankina yagare ankina do kebe ga fa bani nyagandi ankina dugo be ga fa bani nyagandi anda ya kinya ganda anda re munya gandi ankina yugo be geri sara agida ikan no ko nen kan no yugu banen kisumoro kan no ko nen kan no sumpu durun kan no kan subu kutana giran pa banka alli an soro nyagani ne kan no kendi gari gebendi munafaka ko telefon na daga yugo nga fingi nya mo banti kongini o kuga kebe no nga ampa ba yonkingi berinki ay nkeke dille mo ammanto mulade o kuga na tukundu bane ken kana giri magasere sujata ni nya tarenga magasere sujate magasere su fay animbane fay nga khal su gore litini mpa mborogo nyime deber dairi mpa borogo deberni anna kara kompenga agana liganda kara bamba lenkama angana liganda na serebe kula ilaha illallah ambono adandu na bonondi adalla ara bonondi alla ganan kisi alla ganan tanga sara nun tugadi mpetike ya gare kebe gitampanga tugadi fetike yugo begi wiyanya iya go ngadanga antugunenga ana sappe murana nyigandi ana ile murana nyigandi angana to isara non pilli ilanta kana wuro wa qada rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana itugadi fetike de alla fare gel supporto di sumputu gadi fetike ankenti wande kangawo ankenti hoteliyawo anken nan pa bankanye ya harke nan pa bankanye adam pitina adan jarebi keti sagamon Allah yi ina nyige yaare gi fayri yaare begene wulle nyaarenga anken danti sagamon Allah ko mo nyaaronga anken danti sagamon sumpu nyaaronga anken danti sagamon islamini nyaaronga anken anti sagamon anta galle mo nyaaronga hakuma ni me nan kamma sumpu nga kengan kamma salama nga kengan kamma ta galle ma nga kengan kamma ya galle ma nga kengan kamma kenalla ide annan kenalla gunda do bangi yogoro hanti fayna hana du jaba baka ke jarebe no chonyo jarebe khaddu baga no ngade khaddu baga no nga kaninya parti nga kanin kere angana daga sodin kande bunga lenki kaninya parti nga fedalle mulle musetan pedani nyani kanin no nga fedde du sipi fay fodo nakati fay sorobe do sorebe ilaga me manega me safana garen kama kuna nya fedde deberen kana ko ngidi ido menaka telephone do munafa on kana ngidi do menaka allam pinte fofonte ma model muriye na ko imea amike model wori amike sakosi wori amike topu wori amike borde wori amike lifinde wori kembere vocal burna daga kati yugonga nkedo no kutu nyanme dogo toro nintini garonda benchu kongini igana konto kenga na bogi na daga Allah kute la ilaha illallah bali hiya fitina nyano gano sali wakati nari lentugu numpa ke taxu ni ga masala ngai lanti gili ga salini anyi me misal Allah ile menya amerini tanan challi ya garenga magay sakam palle yu gore islami nya gana kelifado nya gana mu'mini nya gana an simmena Allah ngi simmena do kalle an kenti la ilaha illallah muhammad rasulullah ya garenga palle ati sallini ay sorone kati kanga kadun ko ngai gana kengare ni sonin karaya ako anna fayanna to hanyimi angana ko har debu gume ngana ko yegrini debu guma ko ka gume be gana ko ina ka gundoro ke mbora bakanga kallo be gana ko ina kalla gumbe ganga telefon na kutanga maron takaro na mara illen takaro na mara fegen takaro na mara maka fujon kon takarini awal ndugene kengare ya na taka kama kallin na nya kama angana daga kembri annanya dayishu Allah nan laga yomal qiyamah nalla kuta kan nogonga dunasu ya gongoy anti kongini sallam balagu al ahadu allazi bainana wa bainahum tarku salati Allah farenti sahaba nindanga kebe godo kafirin na sallen ngallenya sere suge sallen ngara kota su anya kafiriya ma kafiri gande diga ma kafiri sakalle mawo wiya lemma ando serengi saka kafiri yakari ando yugo saka kafiri yugo ka faranci natando ameriki natanti mulanna mbugu na ko sarano nanti ari nyakndi kafiri yugo nya helelu telefoni ngorni khalsi ngorni kenda mbaga anke di la hara farahu dunai dunada mbaga harange mi la hara kita kenti nyana no ko soku sonin karafanya o sonin kan debu
nke me be ga sefene ngoide o sonin kan debu kenya no ku debu nye silami ni koy sonin ko misire ngi tegene sonin ko gede ngi jabe ne sonin ko kharan nokku ngi tegene sonin ko saraga khore sonin ko hiju sonin ko jakka sonin ko umra sonin ko nya fayke sonin ko nyare muntele khuran dursi nokku awakeni sonin kan debu nye ana sore ka gore nga ka gumen na yiga anti salini alanti janaba wankin kemi koy na yoken qobo keme wujuni na almoro non qobo na sokon qobo na tason qobo ni ko fume nan cigi bara fulane yoke bane fillo komo siki komo nakati komo keregi yamu komo keregi tasa sabune kha wallahi angi sigi bara su yomal qiduna no yomal qiyama allah an cigi na me bara an shede sere sugi sigi barabe Allah fari sallallahu alaihi wasallam ati sere gana sunna de berike muhammadu falle ike sunna gi feti kebe sere sugi kende beri ati sere bane sugi de bera yango ngankama nanti khariri gande ngara khari ke lada burwara saranche tanu ngaida su guruja koy murna la maga ana be su tigi gollenga Allah ni be su tuga na mekinyo gallanga naw soronda andi bonondi malla gidantuga litakunu ummatan ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari hana nyamotoyi ummatan wasatan na khadun ko hagol lentu gidna khana nya khem parandangi yente bow yente fisakh yente bonondi ndente khadi waronti walla na du to ibilisa maka ana sangata hay sere suga do ngalla nyini dukane amma nya serede anni nyanyi mey ona loki sanogonga ona magabu onti tampini de oda ime ogana karakota botuma koy ko no kende sondomu alla gere sondomu beni girira gana alla gere soro beni girira gana alla ga soro beni mulayira gana alla gana baranga balleya ambuta ko nganu muriya am fidine ni wureya an sotonke ni wureya am buti wureya an kumini ago yimbe anni gonwa orando iblisa idome kawalla nyaga na Allah gana besu kanda ando kuy meni kanda ando terin kanda no kanda no wara kando killen kamma kallin na maare no nyike ala halay anani tubigi no danga o gisro o daga mo gisro Abdullah ibn Ja'far aya kan jimbogu ati lemne ndan tanken chaka mona Allah ya anga yigene ya ga gampayni Allahu akbar kakeni ka wafiya ati ko foni ketei ati usmana buna fana khayma talle munya foni keteya ari kille laga maga jo fene usmana buna fana khayma talle mo ngadi kunyi ati inni nazaltu alaykum dayfan iti bismillah ya Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurayshi ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bismillah ya bani Hashim sorongu mulla ko tay nanya Abdullah ibn Ja'far ya yugonta baka kariyenga ikungadi wori nyagali ati li qala li ilaykum hajati layda hajuani ngakata ide itimahiya uridu an ashtari haitakum ati hake tengu mulla na gobo itano teke bani ya mulla Abdullah ibn Ja'far ati na'am bal nahibuka iyawo tori kirangata Allah ati wallahi la ashtari bihi dayfa adaf atinti dungene ko abada hagara jonko be ko nyile ne foka pakke jonko na robo na dubule na kina hay atinti dungene e dunge ado robo ati amal ghulamul aswad atingedi magamballe binne be wala no nga ko fona to ya foni ata atabiuli hayga gani ngaba ke ko molle me nga robo itiranga andike komolle mewrana lungo da go yonki innahu kawahidun minna nanu rabbaynahu mus ankana saghiran ke komolle men na lingeda gelabu chago mo yan sorgo yan goronti an go yugo ontu mullay mi anga ke kono kenu gore munya kena lingo da nan kotore munga kumeni ni minne silami ni minne ga me mulla nan kinye ke daraja yi bane suti mula na qase nan ko nganka parlement mula na timmandi na daraja ndan daraja chunya bani iti kene okuyu goyi kenu go kure menya gela buci ago mo ga sorgono okuri ka fani mutu katime
angana tikundo ngana nyakundo angana bokundo ngana tikundo ke faranci mi foto ko de ada ameriki asu sanku ime serenta kimetu ko goni ndo ma meni ndo samballa ko o geri ni kebe kama o ti mo gan ke ngul